bendiga en gran manera. Gracias, Jesús. Aleluya. ¿Dónde estamos la congregación? Felicitaciones. Gracias, Señor. Gracias. Aleluya. Gracias. Gracias. Cuánto amo a mi Cristo, por su amor incomparable. Cuánto amo a mi Cristo, por su amor incomparable. Él deleita a mi alma cuando siento su presencia. Él deleita a mi alma cuando siento su presencia. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor, por aquel cuerpo. Ahora sí, ya te, hermanos. Gracias, Señor, te quiero. Corrichkanki, cuchillo niptin, toma. Este, maypi qulluta, toma. Qhaway kachastina yaykuchkanki, maypim qulluta, maypim cuchillo, maypim yawarpaq manka, maypim ovejan kachkan, maypim vacan, may tapunkitaq warmachankunataqa riki imataltaq maypitaq kachkan sarayki, maypim kachkan papayki, maypim kachkan por último hora pachaykipas hapispa pasaspa harriaruspa lavarapamunaykipaqpas riki hermanos, wawankunaqa hay veces willasuchkankitaqmi kaypim kachkan, wakpim kachkan, kaynam cuchillutaq pakarunmi, muchkatapas pakarun, kaypim kachkan. Willaykusunkitaq riki hermanos, a su nombre. Y ancha ñuqapas sasachakuy karqa, pero taytayninchik niramuwanña kaynachata kimsa punchawman ayunaykurunki ñuqa polintinikanam, manam tiempo kanchu, casarakuruniku, matrimoniota pasakuruniku, iskay semanamanta divorcio chayarun. Rakinakuy chayarun. Ah, ripuy nini. Ya, nispa llikllanta hapirqa. Ripusaqchu ni ari ripuy. Punkumanta nin, ciertochu ripuchkan, cierto ripuy. Qarqunakuruniku. Sunquypi llakichkan, simiypi rimachkan. Punkumanta qhawarimun. Pasar. Ay, misiywan utuluywan quedaron. Parlaniku utuluywan. Uma nanachikuq ripunñam riki manachu. Yanqam casarakuyqa kasqa yaw. Warmikunaqa chaynallachiki. Warmikunaqa kasqa mulamantapas mas mulam riki. Soltero awka kakunchik. Kunan pasakun ya, bueno, hampisunchik. Bueno, llamkapakuq risqa kutimusqa, mamaypa ruwakusqa llamkakusqa. Yaykus warmiwan rabiaraymantaq kunan hawkara puñukurusaqpas. Puñukuni tukuy tuta puñuyta atinichu. Paqarinnintin esposay maskaq pasani, tariruni, ripukusqa. Chay tariruni, kutisun nini, mana munachakunchu. Ruegaykuni ñuqa, manam imapas kanqañachu, kutisunchik, utulunchik triste kachkan, misinchikpas tristem kachkan, kutisunchik. Pero mananachu rabiachiwanki, mananachu sikuta qhawachiwanki niwan, manaña. Cierto, cierto, ya entonces hakuchik chaynapi nispa. Pay pasamun, pusanakaramuniku, iskay punchawsi tranquilo karuniku. Yapamantaq wawa waqarun, daño daño kurun, chaymanta qallanakuykunik, paypas rimariwanchu kayna warmata maqapar, Ya hasta cambio palabra ya imamantaq ripuranki, maytataq ripuranki, chaymantawanña mata yapamanta qaraqunakuruniku. Hermanos, ñuqa rakinakuruni, fiscal pimi kachkarani. Pero gracias mamayniyman Tayta Dios kallpata quykura, ñuqata mamayniy pamiaruwara. Tal vez manapas uyariykurankichikchu, pero cada llaqtaman chayamuspaymi willarqaykichik, nirqaykichik wawqi panikuna. Y quizás alguien manaraqpas uyariykurankichik. Mamayniymi, mira, ñuqaykum cuerpo separación kachkaniku, hinaspaykum mamayniywan llumchuyninqa ayunachkankus, orakuchkanku riki. Ñuqayku cuerpo separación pina juezman chayaruniku Acobambata, juez niwanku manam rakinakullawaqchikchu chaynallapiqa, 30 días raqmi kicharayanqa, ichaya kay 30 díaspi mayqiniykichikpas llakinarikuruwaqchik hinaspa kutinakuykuruwaqchik, manam facillachu rakinakuyqa, y multatam pagankichik bancoman, y kaynam kanqa, y kaynam kanqa nispa, kuskamanta qunakuspaykichikqa paganki pim rakikuy munaq nispan chaynata niykamaptinku esposayta nini mita mitaya pagarusunchik nispayku riki. Hinatinqa chayna kallachkaniku, hinachkatinqa hermanos paqarin cuerpo separación firmata hermanos qunakamunaykupaqña 30 días karuniku, 30 días kachkaspayku paqarin cumplichkan Acobamba viajanaykupaq, hinachkatin padrino chayaramun, tiyuykuna, primoykuna chayaramun, wawqiykuna chayaramun, hinaspam kayna huñukaykamuspam ruegaykuwan ñuqa esposaywan vidakunaypaq. Mana ñuqa hombrochayta chintichini, mana munanichu. Una hora ruegawan, una hora ruegawasqankumantaqa ninku, bueno, mana munaqtaq manam atinchikmanchu, kaykunaqa manam allin kanmanchu, mejor rakirusunchik, nispa. Hermanos, niykuskatin mamitay mana karachu. Animal michisqanman chayachaykaramun hinaspa saludaykurun hinaspaqa arreglarunkichikchu nispa niykuptinqa mana munakunchu warmaykiqa niptinqa mamayniyqa qipinta kachaykurun. Mana munanchu. Hinaptinchum bancapiraq tiyachichkankichik? Hinaptinchum kaypi ñachik kaypi crucificasqaña kachkanman? Ñachik kaypi kay postepi clavaruwaqchikna kaynampataña kay chikapa runaqa. Mamachallay, imaynataq wak paya saqrachana mamayniyqa riki? Imaynataq? Ya, qipinta kachaykuruspan papay ima ninmi? Ya, nada. Sullkayta nin, corre warma, kimsa watuta apami. Hukta makinpaq, hukta chakinpaq, hukta kunkanpaq. Kunan hapispayki saqtaruychik hinaspa qipanpaman liyaruychik. Ñuqa carreteranta aysakusqa risaq por recuerdo Huamancakaman kirpamusaq. Kakaman kaq volvemuchun. Warmin dejaq condenado. Churin dejaq condenado. Ñuqa cristianam kani. Manam qanwan ñuqa trono blancoman tiyariyta munaymanchu. Llumchuynataq waqastin, willkaynataq waqastin, ñuqa paya sakriñataq wawaywan wawanchik imaynapas nispay runtu tiqtitaraq mikuyman. ¡No! Kurkukuruni. Imaraq pasakunqa? Rakinakuyta munaptiy nispay uyarayachkani. Garroteta hurquramuspa matanka kirpawan. Yaku timpuchkara, yakuwan llusquruwan. Chaymanta qullutata maskan, maypim qulluta? Ñutqunta pawarachisaq nin. Ñutqun pawarutin kawsasaqchu imayna? Hinaspanmi niwan kaynata: Yo sé que jovenmi kanki, casadom kanki. Bibliam nin, chullachallam casarakuyqa. Manam kanchu Diospa qayllanpi ni runapa qayllanpi doble casado. Doble casado ninanqa adulterio. Manam hijo qamta infiernoman rinaykita munaymanchu, jovenmi kanki, kay warmita digaspaqa hukwanmi seguro kanki, porque manam ñuqa infiernoman rinaykita munaymanchu. Palabram nin, jarrutiwanpas, rumiwanpas, waqaspapas, wawaykita infiernoman richkaqta icha kutichimuwan nin, icharaq hijo salvaruykiman. Divorciadopa vidanqa trago wasipi. Divorciadopa vidanqa tukuy vidapa chawpinpim, hijo. Kunan sipikurusayki allinraqmi kanman niwan. Qhawariwan. A ver, sayariyki. Haykapkaman casarakuranki? Wañunaykama. Kunan punchaw rakinakunki. Kunan punchawchik wañunki. Wañunay horakama vidanki. Kunanchik wañukunki. Kunantaqchik rakinakunki. Uyarayaspay nini, sinqaykunapas, rinriykunapas, kay qichiprakunapas. Impachuyuq wawapa hinaraqmi ñawikunapas. Qhari tukaramuni kayna nispay. Mamaniytam ñuqa uywarani. Comunpim llamkarani. Pachantam rantirani. Zapatuntam rantirani. Colegiomantam lluqsirani wawqiykunarayku, warmi esposo mamitayrayku. Comunpi tanto rimaqku, viuda, viuda, ñuqa lluqsiruni colegiomanta. Ñuqana comunpi sayachkani. Ñuqam llamkapakuq rispay mamayniypa chakinmanta umachankama rantiq kani pacha. Propinachankunata quq kani. Chaypim nini kaynata. Jodikurunmi mamaku ñuqawan, jodikurunmi mamaku ñuqawan. Wak sumaq llumchuyninyá mikuchichun pachachichun kunanqa ripukusaq karu karuta. Manam nunca chay 5 soles chanin mandiltapas rantikusaqchu. Kunanqa ni 10 centimosllakusaq ni wañuptinpas pampaq apasaqchu maya. Gracias a Dios. Taytanchik, taytanchik, ayudaykunchik ñaqa mensajita uyariykunchik. Haykap sunqunchikmanta yaykuyku. Vidanchik yuyarinchik. Ah, yuyarinchik hinallan. Kutinakama kutirunchikñachik. Y chaynata ñuqata Dios tayta vidaykita arreglaykuwaraku. A través mamaytakama. A través mamitaytakama. Qatirunchik fuera. Fuera. Ama mamay niwaychu. Munasqaykipi casakaqpi churuway niwan. Kay chumpa rantisqayki churuway. Kay mandil rantisqayki churuway. Lluchuway. Qalalla nativo hinapas kustal usqukus purisaq rikuspa. Runa ninqa imanakurunkitaq niptin wawaymi pachayta rantiykapuwaran. Vidanmanta sayarisqaykim lluchuruwan. Kan hamukuruni yachachiwaqniy. Kay willkaykunam huk punchaw kanqa runakuna, maqtakuna qamqa imataya ukullapim qawasunki huk punchaw. Turukuna hinaraqmi kay willkaykuna kanqa. Kaykunam qipikachawanqa recuerdo. Yakuchatapas quykuwanqa, tantatapas quykuwanqa. Ñuqa luchasaq as wañunaykunam vidaykichik. Vidaykichik huk punchaw predicachkaqtam qawasqayki. Dios taytata nichkani nispa niwan. A su nombre. Momento dificultad, momento problema, momento problema mamay niwan. Huk punchaw qam predicanki, pero imataraq qayakunki. Imaynataraqya Dios moldeasunki. Kunan punchaw kachkani mana chay. Pitaq mana riqsiwanchu makita yuyariy. Mana riqsiwan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qamkuna mana riqsiykuwankichikchu. 8. Papay, mana riqsiwanita nuqa mana chakiywan kachkani. Kay ichu piernaymi mana kanchu. Ortopédicowan kachkani. Kay ortopédicom llasan 8 kilota. Y kay ortopédicom duran 5 watachallata. Makichanchikqa makichanchikmi, chakichanchikqa chakichanchikmi. Kay ortopédicom cuestan achka qullqi. 5 watachallam pay duran. Mastaqa pakikaramun. Kunan qawachikim. Ñam chay chaki pampan tukurun. Huancayuqmi tiyakuni, kunan yachakuni. Carrota mayllapachakuni. Hinaspa hay veces sasasata botas yaykuwaptin. Hinallawan a veces chiskitiyani. Hinaptin yaku yaykuruwan, yakupaq kasqa simplella chay chaki, yaku yaykuruptin lliw pataku. Y chay chakichallan cuestasqa hallp'api 5000 soles. Chakichallan. Hermanos, haykataq piernayki cuesta? Haykataq chakiyki cuesta? Imaynataya qam piensawaqpas, imaynataya qam tanteawaqpas. Tayta Diosmi runata rimapayan. Imapaq? Imarayku? Ima causa? Dios Taytam runata rimapayan. Chaymi kay punchaw yapaykamusaq Taytanchik qayaykuwasqan horamanta chayarqanim wakunata, kaykunata, kanaykunata. Siemprem cada llaqtaman chayaruspa niq kani, amam sintipakuyawan Señorta dejankichikchu, a su nombre. Sasam kasqa, mana chakiyuq kayqa, nispay. Hinaspay vidayta willariraykichik. Vida pasasqayta willariraykichik. Sasam kasqa, nispay. Hinaptin, durante kay llaqtaman chayasqaypi, ñuqa qawani Dios Taytapa obranta. Wakinnikichik kankichik testigo. Kachkarani huk punchaw San Jerónimo nisqan llaqtapi. Huk runa asuykamuwan waqaspa. Papay, carronwanmi wak hijullay chayaramun, wak hijuyta manachu rimapayaykapuwanki. Wak churillaycha chay chaypi imapas pasarunqa, kutikunmi niwan. Yaw papi, hamuy! Imaynataya tayta churinmanta llakikun. Astillawan qayarun. Yakuchata tomaykuy. No! Wak wakpiña tomasaq, camionninta sayaykachispa pasamun. Hermanonchikmi hermanocha Paucaraylapi kallasqa, mana chakuchayuq hamullasqa, testimonionta uyarispaqa ima niwaqcha, hijo? Así, y ¿Imas a pasar? Hermano, taytanchikmi qayasunki, papi. Kunan reconciliakuykuwaq. Ñaqa tuta suñuyniypim huk muchu kasqa hamchi rikuq, chaymi watarayachkasqa. Ovejakunapas kachkasqam, chaytañataqmi kunkanta kuchurunku, uñachanpas kachkasqam, chaytapas kunkantam kuchurunku. Icha qanwan tupaykunaypaq kayqa karqa, papi, no sé. Qam nichkanki maypitaq wañuy pichiupichu kachkanman Paucarabambapichu? Kuskalla kachkanchik. Hermano Melchor, predicanaykipaqmi hora chayaramunña. Papi, hakuchi. Kuska pasakusunchik, hakuchi. Predicasaqsi kunan hakuchi kuskaña. Imaynatas hermano kanman, pero no. Imaynatas kanman. Hermano, yapa kutimuntikina. Kutimunkichik kay sunaman icha manachu. Claro. Pero ahora, hermano, wiqi venceruwan waqaruni. Pasakuni. Voz rimapayayku waqachkaptiy. Ñuqanam entregaykusaq hatun tukuq runakunawanqa. Ñuqam rimapayani. Jerusalén llaqtaman yaykuykuspa hinapas. Obrerokuna chayamunmi. Runakuna chayamun wasikita. Mayun marka llaqtaman hinapas. Imaninchikya runa? Pitaq? Pastor. Pastor niwaqpaschu. Percy kasqas. Percy! Mana kanmanchu respeto. Mancha. Hinaptinqa, hermanos, wawqi pani, imam pasakun? Pasa. Raterokuna Huancayupi cuchillowan kirparum rikni. 150 mil qipikusqata. Sirenaskunata hapirusqa churita. Hospitalpi sanoyaram qayaramuwan. Hermano Melchor, kunan ichaqa iñiykullasaq, reconciliakullasaq. Paucaraymanta kachakaykamuni mejorada bajadata akustamuk wichayta. Chayrumi Huancaypi. Waqachkasqa. Hinapi qunquraku. Warmichan kachkasqa wawachan. Papay, qamqa mamay. Mana. Kay hermanoykiya iñiykuchun pay. Munaspaqa pay cambiakuchun ñuqaqa suyasaqraq. Waqachkani ruedachkaptiyki celular timrakaramun, primonkuna chayaramun, chakinta tusuchikun, wawata pukllakikun. Husniwanku, ñuqanam entregusaq. Qhari waqaykun warmip ladunpi. Iñiykurusunchik mana. Iñiykurusunchik mana. Papayniykuna imananqa, mamayniykuna imananqa, paykunatachu tapusaq. Ah, qué triste. Pasakunim, chayaruni, hermano camionninwan hamukuchkasqa, hinaspan Azapampata hermano pagaruspan nisqa, kay linliyqa manam allinchu riqsiwachkanmi, mejor Limata kaq chikyachikamusaq, qunqayta tapakurunmanpas kay sirarachikuspa, kutikusqa camionninwan pasamunku, hinas karpapa chay chay chayaramusqaku aniversarioman warmin primonkuna, cuñadon, fiestachataraq qawakuchunchik, yaw. Paqarinqachikchik kayta Colcabamba chayaykurusunchik karqanchik uqarimuqqa. Claro, claro. Colcabamba waklawnin esquinata. Taqraq! Ankallaramusqa. Limaman noticia chayarun teléfonowan. Hermano Pablo, carroykim kuchpakurun Colcabamba qichqapi. Warmillaqa wañukunmi. Wawallaqa hukchan kawsachkan. Hukchanwanqa kuskan pasakun warmiki. Hukchanqa waqachkanmi. Cada purisqaypim qawarani Diospa kuyakuyninta, misericordianta, a su nombre. A su nombre. Chaywanmi katkatataspa hina, katkatiaspa hina, katkatataspa hina, manam Dios Taytaqa churinkunata levantasqa, preparasqa, qayasqa, así nomás rinanpaqchu. Dios Taytam nisqa churinkunata, ñuqawan kuskam risun, rinqam huk laduykita prodigio, huk laduykita rinqam milagro, huk laduykita rinqam palabraykipim, simikimanmi ñuqa qusaq, palabra derribar, construir, edificar, destruir, a su nombre. Y chaypim ñuqa qawarani, Dios Taytaqa anticipasqa karumanta, waklawmanta, karuchamantaraq, sanullaraq, kusisqallaraq, mikusqa pachasqa kachkaptikim, imaya kay llaqtapa finalidadninpas. Pim reconocikuqkunapaqa din Diospa palabra, buenaventurados. Mana reconocikuqpañataq nin, ¡ay, pobre aquello! Entonces, hermanos, propia vidaypi en verdad. Propio purisqaypi qawani cada llaqtapi. Hermanos, igualito kay Ancolawpi kasqa alcalde. Señor niwan, fiestaman hamuchkaptiy niwan, kachkanmi huk autoridad. Paytam ninki, mucho cuidado. Runapas nichkanmi allintam ruwan nispa, pero ñuqapa ñawipi manam allintachu ruran. Chayaramuni Anco llaqtata, pusaruwanku wichayta, hinaspan niwankuqa alcaldita por si acaso rimapayarusun, Melchortam apachkaniku niptinchikqa allin qarim churaykuwasunchikmi camionetata hakuchik nispa wawanku hunta hermano alcaldeqa sarata tarpukusqa achka achka torowan hinaspa mayqinta más gordonta más altonta más kachkani runakunaqa kakusqa hatunkuna blanquiñokuna pero alcaldeqa kasqa disichurikuqlla disimulawlla camisachan watakusqa urakuykuspayku niniku hermano kaynatam señor nin qanchu alcalde kanki ari hermano señormi kaynata nin wañuysi cercaykipi kachkan primera kuyakuynikimansi kutinki amas finginkichu runapa qayllanpi sunquykitas Dios riqsisunki ay hermano urakapamanki mañakapamanki antes camionetata hasta kuyuq churarusayki ida y vuelta. Hermanos, Dios taytapa obranta cada purisqaypi qawarani rikurani a su nombre. Dios taytam cierto pay rimasqa nisqa willakusqa anunciasqa ñuqa sanuchalla kachkarqani 13 años chayuq hinaptinmi Dios tayta anunciamun kaynata rimaspa kaypim kachkanki muchacho qammi por desobediente qipa punchawta kuchusqa kanki. Uyarayaniku punta mankachapi tiyaq kani mamayni niwaq puntachapi tiyanki hijo imaynataq waqtasaq huk joventa Qam hijo desordenta ruwaptiki escuelapiq colegiopiq niwanku yanqañas qanqa ya tiyarayanki punta bancapi. Qanqa qarim kanki riki. Taytaykipas kanchu latigasunaykipaqpas. Mamapa latigun nananchu. Mamapa qaqchan nananchu. Taytapam nanakunqa. Yaw, pukllakunanchikpaq qipaman tiyamuwaq. Maqtillukunawan sipas masinchikqa manchapatam oración uku lluqsikurun hawata hinaspam pukllakamunqaku. Wa! Qichqakunataraqmi ripunqaku chay ñuqayku qipan qatikuniku. ¿Sí? Comprobachaykunaykipaq jueves tarde qipachapi tiyari wawqiy niwan. Ya, no creo wak sipaschataqa ñuqa ma creemanchu. Wakraqmi puntatapas ripun. No creo wak diakunapa warmantaqa creemanchuqa takinmi cuerdakunawan wakraqmi casadowanmi wak siqakuykunpas jovenwanchu. La desmayani, jueves tardetaq chayman usturuspay chaypi uyarayani. Mamayniyqa maskawasqa wak tariruwan observanaypaq. Culto tukuytaq mamayniyta atajani. Mamay, qhaway kayna wakna kayna. Upallay simi, runaqa runam vidayki vidayki. Kikiki vidaykita juzgakuy, kikiki vidaykita qhawakuy. Huk uchkuta winakutin qampas winakunkichu, manachu chay uchkuman yaykuqta astawan salvachwan criticaspa, murmuraspa. No, Dios tayta yachayta quwaptinchikmi chayta rescatamuchwan nispa. A su nombre. Upallarachiwan wintuqipitaq. Chaywan mamayniyta atakanay karqa qipapi sayakunaypaq, hawachakunata sayakunaypaq. Mamayniyqa kaynam pusawaspan nawaq huk ladunman churaruwaq hinaspa alabanza horapi kaynam kaq kani a veces. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Chaytam alguien hermano nichkarqa. Cuidaychik, vigilaychik wawaykichikta. Puntapi sayaptin kusisqapas qipapi tayta mama sayaykanki. Pero kunanqa a veces chaynata mamayni cuidawaq, kaynata upallaruq chikani uyaylla takichkaspas riki, chayna chaykuwaq. Oracionpipas kayna chaykuwaq, uta parlakuchkaspas kayna amigowan hinata kayna chaykuptinqa sigue alabando. Chay jueves punchawta mana puñuchiwarachu chay punta bancapi mana tiyasqaymanta mamayni qarquruwara kuchiwan puñurani. Paqarinnintin colegioman rirani mana desayunasqa mana camapi puñusqa. Hinaspinmi chaypi amigoy hamuchkasqa. Hola, ¿qué tal ve? ¿Has visto, sí o no? Ah, paya. Kunanqa hawachakunapiñam purisun niwan. Ah, paya. Imanas? Ah, punta bancapi ñuqa tiyasqa. Imanas? Ah, mamayniwan qarquchiwanki mana ñaqata camapichu puñurani. Ah, soy maykamaraq qam qaway ñuqaykutaqa ima niwankuchu kay mama taytaykuqa musicata prendikuniku, bailaskunaman rikuniku, despirakunaman rikuniku, riruychik pero chaylla kutimunkichik niwanku ñuqaykutaqa tayta mamaykuqa. Qamtaqa manachu? Mana ñuqataqa niwankuchu ladrón nispa. Yaw kaynata niruy, ñuqaykuqa ovejatam maskapakuniku, asllaman tukuspaykupas tariyaykum kachkan nispayku hinaspayku Quedakuykuspaqa llullakuniku nini. Llullakuruy chaynata mamaykita niwan. Si no, a ver pruebarusaqchik tarde. Atispaqa aticharusun, mana atispaqa manatachik. Mamayniytaqa raskapakuni. Ya hijo, ahora sí papá, mikuchaykunuchikna cinanchikta, kunanñataqmi papayninchik alabaq. Graciasta hukamusunchik hijo. Wiqichanchikwan tukuy serninchikwan hijo, takikamusunchik papá. Alistakamuy hijo, culto tardem kunanqa. Taran taran. Ha, hukaychus warma. Mana mama, imaynaraq kutimuspay tareyata tukurusaq. Ha, tareykuchkachka. Aw mamay, caligrafía kakuchkan, matemática. Achkachkam kakuchkan mamay. Ay wawallay, hinaptinqa velachatay tiyuyki namanta fiachakaramuypas. Iskaychawan yaqachik tukurunki. Yaqapaschi mamay, pero kirusinchan kati kirusin michatawan rantichakaykamaqchi michiruchayki tareayki ruwanaykipaq, hijo. Ya, muy bien, hijo. Taytanchikmi riqsisunki, yachasunki, papá. Paymi profesorniki. Mana aycha taytaykipas kanchu. Taytayki kaspachuma yachaykachisunkimanpas. Ñuqaqa riki pasaypaqmi kallani. Ñuqanchikya papayninchikta alabamusaq. Qamñataqmi urachakuykuspayki, misachanchikpi tiyachaykuspayki, tareachaykita tukurunki. Taytanchikmi ayudasunki. Gracias, mamá. Mamayniy pasakun. Gloria wawallaytam ayudaykunki. Taytallay, Diosnillay, chayllapaqmi kasqa. Upacha hina mamay pasa. Oracionpi nisqa kaynata, hija, sierva, anciana, diácona, uyariway kay mensajita. Kunan wawaykimanmi llullakuy yaykuramun. Kutirispaykim ordenman churanki. Ñuqapa sutiypim qaqchanki hinaptinmi willakusunki. Manam kanchu tariyanqa paypaq llullakusunki. Oracionpiqa yacharusqaña. Hinaptinmi pasakuni. Las 9, Risaqña, nina amiguytaqa risaqña. Mamayni disimulaw chayamunanpaqqa chachallaw vilaykunata pakarusaqchik wakinta wakinta uchuychallata karparusaqpas kanachik vilaypas tukun sasiriki ruwachkasaq valeruytam qhawakachachkasaq chayamunanpaq riki ruwakachachkasaqmi riki nispay chayna niyta mamayni rikurinchu. Hukyaykasqa riki wasipiqa mana nunca cultuman faltakuqa hukyaykasqa riki. Hukyaykasqa riki faltakuruni cultuman wamaqchay. Pasani mamanita tariparusaq nispa tariparusaq tariparusaq rikurinchu cultumana chayaruni orakuchkasqaku punkuchata qanqachaykuni kaynata oración kachkasqa despedida. Uy, profecía rimayta qallarirani. Pueblo, hijo mío, ñuqapunim pusamurayki. Kay mensajeta uyarikuy. Ñuqam rimapayasayki. Mamaynikitam llullakurunki. Ñuqatam manam atiwankichu. Ñuqam qamta akllachkayki mensajeroy kanaykipaq. Manachu uyariwanki? Kuchusqam kanki. Iskaytaña niruni. Pitataq nin? Qamtam niki. Último bancapi sayaq. Qamtam niki. Creeruni porque hermanaqa puntaman qawachkara. Creeruni. Yaw, Diosqa qawakusqa. Kutirupti yapamanta mamayni castigaron. 20 años niypiña yapamanta Dios tayta nin. Kuchusqam kanki. Katpasqam kanki. Cortasqam kanki. Kallpaqsqaytam kutichikusaq. Niwachkan, hermano. Lunesta niwachkan. Martesta niwachkan. Miércolesta niwachkan. Tukuy vidakunaman chayaruspayku, ispusaypiwan kallpanchakuspayku ñuqayku qatikuraniku Señorta. Casadoña kachkaniku, wawachayuqña kachkaniku. Waqachakuspa ayudachkani, orachakuchkaptiykum Esposay profetizayta qallaykurun. Oración horaq waqamuchkanña. Alabanza horaqa tusumuchkanña. Llikllitanpas kaypiña. Chukchanpas. Wawapas wiksakuyuna. Pinqakuni ñuqa 20 watayuq chaypas. Pinqarikuni. Ay, warmita yaw tusukuchkanqaña. Teclado puntapi asumanchariniña. Ay. Ñawinkuta qawarini ima nichkantaq kay runakuna. Ay, ima aykam kamachiwan tusunqaw. Profetizaña rikurirun. Profetizaruwan. Hijo, vasoypiwanmi pasanki rupaq llaqtata. Rupaqpim kachkan huk siervay churiy warmi hijuyachkan. Chaytam ayudamunki kimsa punchaw sacrificiowan, hinaptinmi chay kimsa punchaw tardem levantasaq ñuqapuni. A su nombre. Ciertochik pasamuni rupaqta. Cierto chaypi wañunayachkasqa. Hermano Félix Tunkar warmi. Wañuchkasqana chaypi ayunani kimsa punchaw, kimsa punchaw ayunapi sayarirun. Tusukuniku. Tusukuspay kutikuniku. San warmayta calmakuyku, calabazakunata quykuwan, sarachakunata chaqaykutin. Qipichakusqa warmachayta hawaman churaykuspa taran taran. Waqtanta rupaq waqtanta solderoman sawakuruniku. Tutaykuruniku solderopi, cultoman pasaniku, kutimuniku. Esposayta Dios usayku. Hijo, Satanasmi sinchi piñasqa kachkan. Orando, velando. Si kasukurunki kayta, kuchusqam kanki. Manachu kasukunki? Ñuqa masta kallpata yapasayki. Kutiykuptikim kachkan murmuración, criticación. Hijo, uyariwachkankichu niwan? Chayna kutiykuruni, Cristo salva, Cristo sana, Cristo viene en esto. Predica qallaykarani. Kunan tiempo hermanokunaqa suñukuruspa warmin profeciaruptinpas puñun puri. El tiempo de apostasía-piñam kachkanchik. Palabratam dejarunkuna. Escrituratam qunqarunkuna. Chaypi profecía yachanchu, a ver cuántas partes tiene el sermón. Kunan ñaqa pastor predicamura expositivochu, temáticochu, textualchu. Predicador niykaramun. Kunan tiempo runaqa lentigata runa mikurun hinaspa sueñopi karqani kaynata, warminpa zapato tukuruptin, hermano qawachkasqaykim kaynata. ¿Qué es eso? ¿Qué es la Biblia? ¿Cuántas doctrinas tiene la iglesia? ¿Siquiera sabes? ¿Siquiera sabe para qué camina? Ciego, ñawsa, taqra, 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 taqra. Lapikurun. Ñuqatam chayqa, ñuqacham chayqa, ay vida. Hamachkani chay mankata. Oración, oracionpiqa hatarirun allin llalla warmiyman pasani, warmiypi kayna taspiparun waqachkasqa. Ya waqachkankiraqmi qampas. Pinqakuypaq qampa kawsaykipas wak predicador trataruwan. Wak hermanoqa riki institutopi yachachin. Payqa riki total antiguo yachanmi riki chiqapta payqa. Payqa riki manam equivocanmanchu, ñuqanchikmi equivocachkanchik. Ya, ñuqa ripuskani. Qamllanay chay chay tiyaypis. Pasakuni cultomanta. Esposayta wasita chayaruspa lin lin niykuni. Hija, kunanmanta amañam cultota risunchu. Amañam hermanokunaman risunchu. Wasillanchikpimi evangelio kakusunchik. Atispa. Mana atispaqa. Bueno, pues, manaña risunchu. Y kunanmantataq profetizawaq. Amén. Iskay semana kachkaniku. Campomanta chayaramuni yarqaymanta mikunaykupaq kachkaptiyku. Urachakuykuniku, urachakuykuniku nadachallata. Gracias, Señor. Esposa chuchurina. Mamallay, nombre del Padre Santo. Amén. ¿Qué? Amén. Sigue, sigue chuchuriku. Lay, lay, tapakuruni. Iskay semana pasaron. Yapamanta. Chukchuyta qallarirun. Manchakuq kani largo orakuyta. Fijo profetizawanqa hinaspa yapamanta niwanqa. Sirvayta perdón mañakuy. Kay vasoyta irirunki. Imam conveniencianta esposay profetizawanqa. Mana más orakuymanchu. Chukchurirutin nini. Nombre Señor Espíritu Santo. Paz, orden es Dios, Dios. ¿Cuál orden? Sayarirachin esposayta. Cha, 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 cha. Pueblo, uyariway llaqta. Manana uyariyta munawachkaptikipas, ñuqam rimapayachkayki. Liqliykitana tapachkaptikipas, manana qawawayta munawachkaptikipas, ñuqam rimapayachkayki. Waskawan kunkayki watasqañam kachkanki. Acham listakaramunña kuchusqa kanaykipaq. Churiytachu kay criticanki? Kay profeciatachu kay criticanki? Ñuqatam. Ñuqawan qam problemaman winakurunki. Watarayachkanki kunkaykipi. Kuchusqam kanki. Kallpa qusqaytam quitasayki. Manachu ñuqa nirayki, willarayki, kunarayki, inkararayki. Ñuqatam qhawariwanki, ñuqamanpas suykuwanki. Chaypi nin, taytay manam esposayta sumaqtirinichu. Karumanta mandaramuway siervota. Chay tuta suñukurani viernes tutaqa puñuchkaptin cielo kichakun. Cielo kichakuruptin maki qispiramun hacha apakusqa. Chay hacham qawachkaptin chay hachallata piernayman chayaramun. Suñuyniypi partirun piernayta. Hinaptinmi nini, ¡wa! ¡No! Nichkaptiy parlante qispiramun. Kunanmi riqsiwanki. Pim kasqayta. Ñuqaqa achka watam rimapayaranki. Manam qam uyariwarankichu. Kaytam qam munaranki. ¡Wa! Rikchariruni. Por fin. Sueñoymi kasqa. Sueñollam kasqa. Dios tayta rimasqam runata sueñopipas. Esposayta nini, esposa. Manam allin kachwanchikchu. Paqarinpuni reconciliakurusun. Tardepuni reconciliakurusun. Perdonaykuway. Manam yachanichu doctrina del Espíritu Santo. Manam yachanichu. ¿Qué es el bautismo del Espíritu Santo? Rupanchu, akachanchu, chirinchu, ima yachay Espíritu Santo. Manam yachanichu, esposa. Dios perdonaykuchu. Esposay qaparin hinaspa niwan. Chayna kachkaptinqa. Kunan ayunomanta winakurusunchik, tarde culton pasakusun. Manam. Antes tempranomanta llamkaramusaq tempranokama. Tarde pasakusunchik culto manam imapas. Kuchpachu hamurunman. Allquchu kachuruwanman. Tío Lorenzopa vacanchu waqraruwanman. Nakaqwanchu tuparuyman. Chay purikuq runawanchu tuparuyman. Manam. Imapas pasanqachuqaya. Kuchpa hamutinpas hawakuspa purisaq. Waqtachuqaya pawkaraqa pumaranraqa. Qaqachuqaya. Pampam, pastom, tierram, ñanmi, pampam, qaqaqa riqsirikuchuqaya. Imataq kanman? Pampa kaptincha kanman. Rumillapas, kuchpallapas, ni cabrapas kanchuqaya llaqtaypiqa. Imataq pasarunman? Pistakupas kanchuqaya. Imataq pasarunman? Esposo, kunan punchaw orakuyta qallaykurusun. Tarde pasakusunchik culto. Yanqam imapas chayruchu. Manam ima pasanqachu. Más bien tempranomanta qam bañapakurunki. Yach'apakuchkanki, ñuqa chayransu bañakuykurusaq mikuchaykus pasakusunchik cultoman. Ya. Último punchaw. Pasakuni iskay chakiyuq. Kaspikuchu. Eucalipto kaspikuchu. Kuchuchkaniku. Las 9 de la mañana. Hawayman kaspi siriramusaq. Wañurusqani. Imaynam chay sueñoniypi kara? Chaynallataq. Wa, imata pasarun? Ay, ay. Pobre runa. Pobre qhari. Nanay chayaramuwan. Ankapa sillun hina, mana kutiriyniyuq chakiymanta hasta umaykama. Hospitalman aparun. Hospitalpi chayaruni. Iskay semanamanta. Doctor niyku qhawaykuspa. Kuchusunchikmi. Kallpasunchikmi. Kuchurusunchikmi. Piernayta hap'ikuruni. No. Fierrokunata winarunku, aychakunata sirarunku, huk ladon piernaymanta kuchurunku, charkiruwachkaq hina chayta. Kay piernaykunamanta urqurunku hinaspan qatqarunku hinaspa laqarunku. Paqarinnintin lluchukaramusqa aycha. Clavo y todo hapikaramusqa. Viernes tarde niwan kuchusunchikmi chakiykita. Nus. Manam vidaypinachu kani. Pukuchkani. Frazadata kachikuruspa. Wañuyta riqsini, mi hermano. Wañuypa puntanta hamusqa yarqaymi yakunayay. Algún día riqsinkim pay. Y wañuyqa kasqa kallpapam, fuerzapam. Kallpaykipi kaspam facillata wañusqanchik runa. Wañuypa puntachantam hamusqa yakunayay. Razonta mañakuqkuna yakuchata mañakun. Wañuypa puntantam hamusqa yarqay. Lo que nunca mikurunki, lo que nunca mamaykipas mikurunqa, qam ninki, mamayninqa allinyarunqachik. Papayninqa sanoyarunqachik. Tiyarusarachik, mikurusarachik. Esa es la última despedida. Mañakurusunki yanurapuway hija. Mikurusani yarqawachkan. Wañuypa puntantam hamun yarqay. Yachaq kaspayki niwaqmi, papá, papá. Es la última despedida. Kachkanchik rimariway niwaqmi. Yachakuchkanki ñuqa wañuchikukuni. Yuyachkankim taytayki wañukusqa, mamayki, qariki, wawayki wañukusqanta. Yakunayay hapiykuwan, yarqay hapiykuwan, chapu. Paqarintin achkaruni. Qawaykuni, doctor niwan, kuchuraykiku. Sueñonichu cumplikurun. Ñuqaqa niranichiki justokunallachik suñukun nirani. Ñuqaqa Diospa qayllanpi sumaq orakuq runallachiki sumaq suñukun nirani. Dios taytaqa traguwan kachkaptiki, kutisqa kachkaptiki, hijo mío, hamuy papi, hamuy hijito, hamuy wawachayay, iskapakamuy, qipaykitam hamuchkan. Cuchillo, hospital, cárcel. Wañuymi qipaykita hamuchkan, ayqimuyku, ñuqam kani protectorniki, a su nombre. Sueñoyniymi cumplirun chaypi. Doctor niwan, kuchuruykikum niptinmi, no! Qawaykuni pernayta, kasqachu. Sueñoyniy cumplirun. Señor. Enfermero respiración. Chaynachik chay wañuchikuy kachkan riki. Chaynachik chay qusayki wañukuptin kachkan riki. Intipas qillutam riki achkisqa. Yakupas riki manam kunkata yaykusqachu. Maypiya casakaykipas, maypiya puntunnikipas. Veras yuyariwanki. Kuyasqayki wawayki, kuyasqayki esposoyki, kuyasqayki esposayki huk punchaw pasakuq niraptin nimusunki. Turillay, ñañay, papanchikmi wañukun. Mamanchikmi wañukun paqariya viajayapuy. Wankayman chayamunki, selvaman chayamunki. Wawqiykikuna, ñañaykikuna, primoykikuna yanapachawan pachakuykuspa waqachkasqa. Solamente aychanpa ladonpi. Pawaykamunkim seguro. Maynintay hamunki, taxiwanchu hamunki, camionwanchu hamunki. Manam chaypi tantiakunkichu ni imayna hamusqaykita. Maypi chukchaykipas no sé, sanolla kaspam ñachqapakurusaq, allichakurusaq. Familiaykita kakunpi qawaykunki hinaspayki seguro kunuykunki, papá. Mamá, waway rimariykuwayraqya. Educakuyta tukuruspaymi uywasayki niwarankitaq. Universidadta tukuruspay pusakusaykiñam. Chaypichiki yuyarichu. Ñuqam yuyarini pernayta ladoymi churaykamuch. Pernaytam ñuqa qawarani. Wawaykuna educana. Pernaytam ñuqa qawarani. Tantam mikunay. Pernaytam ñuqa qawarani. Wasikuna ruwanaypaq ranti. Wasiytam ñuqa pernaytam qawarani. Antojo mikurunaypaq. Huk punchaw huk lawpi qawaykuni. Bolsapi mesapi churarani. Manam kanchu palabra simiymanta lluqsinanpaq. Wiqrukuna mikuchiq Dios. Ñawsakuna mikuchiq Dios. Mana munaymanchu. Kimsam ñuqapa wawaykuna. Chaymi camapi puñuptin qalaruni ñuqa hinaspay qawani. Ima vidayuqmi wawaykuna kachkan. Manach Señorqa permitiwaqchu ñawsa wayqaru tuchukusqananta. Manachu qam yachasqanki chiwqanaykipa wawaykipi vidanta. Ñuqa chayamurani 28 de octubre. Kay mundoman iskay churiwan. Kusisqa tayta mamayqa mana pero yachasqachu. Kanan punchaw mana chakiyuq kanayta. Kikikipas mana yachakusqankichu. Maypi rikuriruyta, imapi rikuriruyta. Piernaytam qhawaykuni huk lawpi, no sé ima niwan qam. Chakichayuq kaspam warmi hina kasqanki. Chakichayuq kaspam runa hina kasqanki. Hayk'ataq llamk'apakunchik, hermano. Huancayupi qawanki, pasay verás Huancayuta. Viaje chayaruspayki qawanki. Runakunam chaypi kachkan machumanta jovenkama. Hinaspami karuwamuq qawachkanku. Mochilachanku qipikusqa. Iskay kimsam qayanakuspa karuman siqaptinqa karankupas esquinakuruspan quidanku. Qhawaykachakuchkankum. Tanta wasinkuman aparunanrayku. Zapato wawanpaq rantirunanrayku. Luzpaq pagarunanrayku. Chayaramunmi las 8, las 9, manam kay runata trabajoman pusanchu. Imaninmi kay runa sunqunpi? Imanispa kutiykusaq? Kay runa ninmi, pero sanura kaspaqa paqarin más temprano hamusaq. Paqarin más tuta tuta hamusaq. Wasinta chayaykuspapas nin, mija, no hay trabajo, kanchu qaya. No te preocupes, corre, gasollinata manukaramuy, aychata manukaramuy, paqarinqa tariramusaqmi, ninmi sano chakiyuq makiyuq. Cuánto sígame. Haykataq kusikunki makiyuq chakiyuq kasqaykiwan? Haykataq kusikunki chakraykiman chayaruspayki iskay chakiyuq iskay makiyuq llamk'aspayki? Imaninkitaq paniykuna esposoyki qullqita qawaykachisuptiki? Imaninkitaq esposoykita iskay chakiyuqta qawaspayki? Imaninkitaq wawakuna taytaykita mamaykita sanollataraq kusisqallataraq qawaspayki? Pero kay tuta kay punchawmi nikiman. Kanqam huk punchaw ñuqapaq hinapas. Papayniymi suqta watayuq kachkaptiy wañukuran. Manam kanan punchawkama tupanichu paywan. Imaynaya chay taytapa kuyakuynin kanpas. Qawanim taytayuq wawayuqkunata, taytayuqkunata. Pero chaymi kay punchaw niki, wawqi panikuna, qam kachkawaqchu kunan kaypi? Jovencitas, Diosmanta kutirisqa. Wawqi, pani, Diosmanta kutirisqa kachkawaqchu kaypi? Kunan punchawmi Dios necesitasunki. Qamkunaraykum ñuqa hamuykurani. Taytanchikmi churinkunata, kutisqa churinta, maypiya kachkanman chay hermano, pusamullawaqni, ima sutinpas kakun. Hermano Abel, maypitaq kakuchkanki? Pasaykamuy wawqi, esposaykipiwan wawachaykinkunapiwan. Qamtam Dios usasusqanki. Pero ñuqa manam piensaranichu ni munaranichu kay llaqtaman chayanayta. Runa kaypi aycha kaypi. Pero Dios taytaqa yacharana chay lochaman wawqi pasaykama. Hermano, ñaqa kuska desayunota tomaykuchkarani, maypitaq chay wawqillay kachkan? Imam sutin kakun? Paytawan qayaykuyman. Hermano Dimasio Yalli, maypitaq kakuchkanman? Hermano Dimasio, gloria al Señor. Kay momento ñuqapas qawachisayki chakiyta imayna kasqayta. Amén. Entonces, pasakamawaq Chay wawqillayta qayaykuyman, ruegaykuyman. Gloria al Señor. Aleluya. Ñaqa tuta suñuyniypim nina rupasqa. Nina rupasqamanmi iskay runa yaykuykuchkasqa. Hinaptinmi hermanos maki chutaramun. Imamanña kay significakunpas. Y chay ninamantaqmi chuqaykusqa kachkasqa sapukuna, halawiyakuna. Imamanña significakunpas. Ima ninantaya mikunpas kaykuna. Chaymi chay wawqiyta ruygaykamuwachik maypich kakuchkanman papay. Payta hawapi kachkanki wawqiy. Qayamuchkayki papi. Gloria al Señor. Hermano diácono qayaykapamullaway. Maypita hermana Elenapas kakuchkan. Gloria al Señor. Aleluya. Y alguien kachkanraqchu puchuq reconciliakuykuq hermanos? A ver, makikita haywarikaykamustin pasakamay. Reconciliakuqkuna. Uwiñikuqpas. Kipuchuchkankiraq tal vez. Kidakuchkankiraq tal vez ñuqa hinapas. Paqarinpaqraq minchapaqraq. Huk punchawpaqraq nispayki. Manam kanchu oportunidad Dios Taytam kanan momento. Huk oportunidad quwachkanchik. Sayarillaykusunchik wawqi pani. Kay corota alabaykusunchik. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Kachkanraqchu reconciliakuyku. Pasakamuwaq, mi hermano. Pasakamuy, pani. Pasakamuy. Pasakamuychik. Gloria al Señor, manam runamanchu asuykusunchik, sino Dios Taytamanmi. Cuando dicen amén. Sí, hermano. Ñuqapas, verdad, payta qawarispay, payman confiakuspay, paypa nanayninta riqsispay, paypa qayakuyninta chaskispaymi, verdad, hermanos, purini, rimani. Seguro voluntario sulla kayman kara, hace tiempo rendikuruyman kara. Hace tiempo, hermanos, ayqiriyman karqa kay obramanta. Pero huk rimaypim nini, sasam, huk rimaypim nini, facilmi nispa. Taytanchikmi, pero ayudawasqanchik kay campokunapi, hermanos. Ñuqatapas chay chakiyta perderusqay wata wasichata ruwakurani, wasichata ruwakuchkaptiy manachu wichiykuruni, wichiykuti riki cáncer hapiruwara. Tulluy chay kuchuwasqanmi lluqsirura riki. Pampaman chayaramuti. Hinaptinmi itañawan chapaykuspay ñuqa sukururani. Hinaspaymi awjawan sirarurani. Pero ichaqa manam qullqipas karachu hospitalman kutinaypaq. Mana debimi karqani. Chaymi hermanos, cáncer hapiruwasqa. Chaymi ñuqa kay momento nini, verdad, taytanchikqa hatun kuyakuqmi kasqa, sinchi kuyakuqmi kasqa wawqi panikuna. Chikanchu rikim kutirimullanki. Chikanwaykim kutirimullanki. Huchallaytata riqsikuni taytay. Huchallaytata riqsikuni taytay. Kutirimuspa riqsikaykullay. Kutirimuspa riqsikaykullay. Chiqa churiykim kaypi kachkan. Chiqa wawaykim kaypi kachkan.